Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maremu sumpu jama, wo yi xa kuɲini bani su toxo a di jamu. Yo, xaro xa xiɲan Seydi Moy Sidibé, depuis Dakar. Wo yi panel ke mumancu kuɲin, wo yi gamba naxusu kuɲin. Na wutu Sénégal, Mali, Mauritanie, Gambie. Wo ya su kuɲin, wo tini xadan soxbalinŋe a do xeeri. Yo, wo yalli kata xayi denki soxba. Denki ke soxba fana na jemu ndo xeeri ncu ɲaga xadan. Kappe kebe wo geri me kafu, geni gambanaxu. Wona la ɲaga xarna wurgu, wo ga girti fofu su, Alla na guney. Wonto o digamu xa joppan wo gama jamanu ku xirsu kuɲi. A di vice-président. Gambi Alpha Mariko, andan vice-président Baka Traoré, wo yi xa kuɲini gil Gambia taxe. Almami Ɲaki, andan vice-président Salif Kamara, wo yi xa kuɲini gil Malin taxe. Gayi Tenen Traoré, andan vice-président Samba Fofana, wo yi xa kuɲini gili Mauritanie taxe. Yo, a xini kunu ɲan. Wori ya tani, xibare ke be ge ɲa Mali mbaŋa. RMFP. Ɲaki di jama. Wonari woni tiga, woni mama. I gadi golle xore ke be deberi. Ku sugano filli. I giti i komaxu ɲamban duna noxo. I gadi appelin deberi. Gambana kusu. Na wutu Sénégal, Mauritanie, Gambia, wosu godo kitin kefme. Wogati ku soro, il faut qu'on y arrête. Ken arrestation, alhamdulillahi rabbil alamina. Wodi bagandi, wodi bagandi yaxe. Bari gambana xudi ti ken bana. RMFP, ɲake almami, anda njama. Gambana su geri i xannun kini xay. Golle be su gam paranti ɲan ku soro kamma. Na wutu a safande. Na wutu a nabur bagande. Na wutu a sembe. Toujours wo ga référé wo jamanun constitution ni kamma. Alhamdulillah. Gambana mumancu xa maman. Wodi xa gollen wori. Gambana su i xa maman, wodi xa gollen wori. Ke golle be xa ga deber, xa deber jamanu ku suwa, xa deber duna suwa. Parce que gambana xuriya ti sere su gana ti i kuma xu ɲamban ke ɲiɲe kamma. Wontan toxono. Wo biti ni ken bana, wo objectif ni ken bana. Wo mu naburi mur ken, wo mu toxo murti ken. Wodi ɲa ti hadama remme ŋorma, hadama remme ŋaxe ke duna noxo. Wo ke fedde a giri xanne ni ken bana. Ku be ni ga giri giti i hadama remmun toron. I hadama remmun ɲan objet ni. i ɲan sijeni. Gamana xu giriya kuncoro a ti nti toxo, a ti ti toxono. Yo ke ɲan a xini au nom d'Asep Gamana du Sénégal. Weti wona li, wona jama mama, woni tiga. Parce que ku soro filli, wogandi tox kundu, wogam ku golle ɲingi. Ina talla ɲaje. Hanu wo wuntuni na tike woga duna kebe lenki. Loi ni mbana ŋurun yare. Sere faban xillinti wurun yare. Sere naminti wurun yare. Sere jammunti wurun yare. Woga duna kebe. Yo, i kunkun, i korke ɲa famun. Xa, i gama tampi. Gambana ko kenti tampini. Wondi batte ɲa. I kattel noxusu. Wondi batte ɲa. Yo, ku diga lemanu yan tanga ɲa mun na ko, wosu nan to xoto wono kitun kinme. Wona tuti fanke ke, wosu fanke ɲan. Wosu janglango de ɲan. Lenki ko de jamane bane gana wale kit. Ano xo jamane suku suwa gadi wale kit. Parce que wosu anniye ni anniye bane ya. Gambana xo wona me raga. Wono kitun kinme. Wogono kitun kinme bana. Ku soro iranto kaɲan. Yo ke yantani, xana yampandi maxa. Ku diga lemanu yantan ga ɲa mun na ko, jamandanga, en tant que président ASEP du Sénégal, pour l'instant, yo gollu ku beni kun wo sugu deber dome, wona ri, wona wo axini ku, yo Malien ku, parce que wori golle ke kini ya, golle ke a ɲa yi debe ɲa. Donc, wo suro kitun kifime, kebe su gampanati ɲana wori debeti. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ke wale kun gambana su wale ɲana. Yo wala na ɲa kun, kutte kebe ga tox. Allah na kiɲano danga jemdo xeeri. Wodo wale na bogu. Yo ke yantani, axini wetini, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xumbune kun wa assemblée générale ɲan. Yo xana max mungu dey. À partir de 9 heures, école 5. Gamana ASEP. Woy me ɲin. Assalamu alaikum.